Dem baş temaşevanên hêja. Em vê êvarê ji stûdyoyê Gund TV'yê yên me temaşe dikin, em silav û rêzê xwe ji we re pêşkêş dikin. Belê temaşevanên hêja em carek din bernama Awazê Zêrîn li pêşberê we ne. Yên vê êvarê li ser ekranê Gund TV'yê me temaşe dikin bi taybet yên girtiyên azadiyê yên girtiyên girtîgehan. Em silav û rêzê xwe ji we re pêşkêş dikin. Lewra gelek hevalê me rojnamevan, siyasetmedarên me girtî ne, girtiyên azadiyê. Em bi taybet silav û rêzê xwe ji wan re pêşkêş dikin. Belê îşev jî mêvanê me, mêvanê me ji Herêma Kurdistanê yên federal sê dengbêjên me, hunermendê me yên hêja û navdar mêvanê me ne. Em niha dixwazîn mêvanê xwe li we bidin nasîn. Belê mêvanê me mamosteyê hêja seydayê me Ehmed Zebarî. Mamoste bi xêr hatin. Xêrandar bî ser çava. Mêvanê me yê din mamoste Şakir Mehmed Emîn Akreyî. Mamoste ser çavan bi xêr hatin. Mamoste Kemal Akreyî mamoste ser sera ser çavan hatin. Em bi kêfxweşîn bextewarîn ku hûn îşev ji federa Herêma Federal a Kurdistanê bûne mêvanê me. Ez bawer im cara yekemîn e em bernamekî bi vê rengê çêdikin ji mêvanê Başûr mêvanê me yên ji Herêma Kurdistanê. Kerem Kemal a stranekî te guhdar bikin. Herê qulinga Mest û jar û qinaxa te kî dere Gerde çewarê sar û pîroz bî xoş vebere Berî ji min biborî were rûne ya vê daxwazê bicîbîne gerdê şewarê jorê qulinga. Herê qulinga xoşevalayam Guh bide vê xemê ye ya silbûy li min çav xezalayê teve û nagemê ye Ji mêjeyê bê xeberim ji bejna wê canê Li gund û şara digerê me lê wezê nizanim kanê qulinga. Herê qulinga Here çiya û kevnewarên me ne Ya li serê wan hemya zûm û zûzalê hene Ya Here hemî zûzana li ber keviyê befrê dane û bêje xir bêrî vana ka rewşen ne digel wan e qulingam. Herê qulinga û te bêjim nîşana ya wekî stêreka geşe ya li serê rikê me heye qulingo xalek reşe du çavê twek beleke ya gerdena wê ya kêle ya serda biskêt xelekin tu xwedê key wê nehêle qulingo. Herê qulinga bejna wê ya zirave mîna şitla spîndara ya Rû sûr gula xwe navel devkanî kurbara ya. Ji bilî van hemiya ya zor nîşanê dî hene ya ew e mîra beriya navê wê jî Rewşena Qulinga. Herê. Qulinda Zûzanet keleşîne Serda keviyet befrêne û bêje bêriyet havîne Çi xalo nîşanêne her bêriyeka te te ye Xalek re serê riya warê kavê bigire bêje navê te çi ye Qulinda. Herê qulinga Here deşta geverê Gever û ka benaniya ya Here testa vê davê ye Li guma kêt fatiya ya Bêje hinde direnge zemane ya. Hinde direnge zemane xelik û alima dinyayê geşne miradê ye. Ax bu çem kurtinê mane qulingo. Gelek spas mamoste. Saet xweş. Saet xweş te zimanê te xweş bin. Belê mamoste me hûn wek Ehmed Zîbarî dan nasîn em dixwazîn hebek jî temaşevanê me we ji we Ehmed Zebarî kî ye çi karê dike ji ku ye ji ber ku di navbera başûr û bakur têkiliyên hunerî pir kêm in. Çûn û hatin hev nasîn kêm in. Kêmasiyekî me kurdan yên herê mezin jî ew e. Dixwazîn hewceye ku em hev nas bikin, hev bidin nasîn, temaşevanê me we nas bikin Ehmed Zebarî kî ye bikin kerem bikin. Belê Ehmed Zebarî me Ehmed Salih Ehmed im. Ez ê li bajarê Akrê mezin bûyû. Xelkê bajarê Akrê me li devera Zêbarê. Ez sala 1957 ê hatîme ser dinyayê li devera Zêbarê, gundê Nehlê, gundê Şikeftê. Ez li dayik bûme sala 1957 ê. Hişta biçikatiya xwe min dest bi stranê kiriye, strana kurdî. Emrê min deh sal bû. Dengbêjî hûn. Dengbêjî min stran digotin û min stranê dewat û dîlana digotin. Heta ku. Bûme deh, 12 salî, 13, 14 salî heta di şermê derkeftim. Hingê hatime bajarê Akrê, yekemîn aheng me li bajarê Akrê kir û me xwe da nasîn. Yanî tomargeha dengê min tomar kir û bû bo gelê min balav kirin û heta nûkeyê berdewam im ez strana dibêjim. Min stranê şoreşgêriyê digotîn, min stranê dîwankiyê digotî, min stranê ahîniyê digotî, min stranê Bîka û dewata û dîlana û yê şeveroka û hemû rengê strana min ê digotînin. Spas, saet xweş. Belê mamoste, em niha jî dixwazin berê em strana te guhdar bikin, em Şakir Mehmet Emîn Akreyî Ez dê xwe deme niyasîm bes mamosta fertireş min berî min xwe bide te niyasîm. Belê em ê wê bi dora. Bila. Belê. Xilas bike Kemal Seydayê me yê berêz. Em Seyda em ê di wê demê jî Seyda berê Seyda guhdar bikin. Kerem ke Seyda. Em we hûn çi karê dikin, peywira we çi ye? Em ê çawa bikin ku van sînoran bişikênin? Û kerem ke em berê ewilê te nas bikin û stranekî te guhdar bikin, em ê bi dora bidomînin. Yanî biborîne sê mamosteyên hêja ji başûr hatine bûne mêvanê me, em wanan em ê hewceye em gelek tiştan ji wan bipirsîn ku em hindekî bi navbera xwe germ bikin. Kerem bikin. Înşallah. Navê min ê Sêqulî Kemal Sofî Tahir Ehmed. Ez xelkê Qeza Akrê me. Sal 1949 hatime ser dinyayê li dayik bûyme. Derçûyê Zankoya Mîsil im pişka zimanê Îngilîzî. Gavê ez mamosta me li peymangeha kompûterê li Akrê. Mêjûya min a hunerî rastî sala 69ê ez çûme ser dana dorê şanwê. Li yekem ahenga kulîcê ya yektirnasînê. Destpêka salê di hefteya ez ê çûme Îzgê Bexda pişka kurdî. Min yekem stran wêrê tomar kiriye li. Bi nav û nîşanê Werîsê Girêgirê. Televizyona Mîsal dîsan min ahengêt dema ku ew televizyon reş û spî bû. Televizyona Bexdaş dîsan strana çûm Akrê cana min mektebliyê. Min a dublaj kirî li wêrê studyoya Bexda. Û televizyona Kerkîkê min gelek stranê tomar kirîn salêt heşteya. Û Piştî serhildanê serhildanê sala 91ê stranê min tabanê gel Seydayê Xelaf Zêbarî me nardîne dengê Sewt Amerîka dengê Emrîka pişka Kurdî û sala salê hefteya taban piştî ke şoreşa Kurdî têk çûy sala heftê pêncê hindek Evêt me yanî kurdêt me derbeder bûn çûn Ewropa û çûn Amerîka. Taban li wê qutabiyêt min ê Sivnê gotî me dengê te gulî bû li Monte Carlo bi nav û nîşanêt yanî min el aswat el nadira fi şerq el ewsat yanî dengêt kêm yê ku rojhelata navarast bes min rastî min gotiye îhtîmal e Ev yanî rast nebî bes min min yekî dîke nav dan emr min gulê bû min bawer kir. Strana cana min mektebliyê. Vê gavê jî taban her fetre fetre min vê gavê strana roba zor strana nîye bi rastî. Bes pa ez neçar bûm bême vê Vê stûdyoyê û yanî zanî ber çi ji ber ku em ez fîstevala ku heyî li Diyarbekirê yan ku li Amedê navbera nîzîkbûna yektir nîzîkbûnê devera Akrê û devera Diyarbekirê me divêt ev sinûre wekî cenabê te behs kirî ev sinûre ne Bajarekî ne, em ji welatekî ne, em ji gundekî derbazê gundê din, bajarekî ji derbazê bajarê xwe yê din bi pasaport derbaz dibûn. Ev jî bi êş û janekî di nav kurdan janekî êş û janekî zehmet e. Belê em ana mamoste em stranekî te guhdar bikin. Kerem bikin mamoste. والله يا دنيا يا يا ربنا يا مكمن اي نبنا اي سيد الوفاء الميدان اي جيد دربنا يا ايام بلا يا ابوي يا مكمن اي نبنا اي قال الشيخ عبد العزيز جاي كردنا يا ايام أخضر يا صبري يا يام دلع لي أي لا لي أي لا لي أي لا لي أي لا لي أيام أخضر لا يام دلع لي لي أي لا لي لي لا لي لي لا لي أخضر لي لي هلا هلا آگر دوست برادر وسیت من گوی و گر بس بری منی بمنا بروکا سیدا خود عشقم شایخم یا یا عقلیم عقد لی لی لی. Spas spas mamosta saat خوش. دبو زمانه تا خوش بن. Spas. Saat خوش. بله. سیدای هیجا. داخواز بکە. أنا میکروفون اوی هي اوی هي ما هاجی خوازی. کسکی جبو آزادیا ما بده من نمین. ڕاست. شەوێدی ئەم دبین باشور باش باکور روژاوا روژهلات. نەمینی. ایدی ام نبیجین بکرده بترکیه و ین ایرانی بسوریه و عراقی. ام بیجین ولات کرد. کردا. yani em êdî hewceyê qala tiştê wa bike kerem bikin. Rastî Nêzik bike biborîne. Amed welatê me ye. Akrê jî welatê we ye. Em her du cara Sinê jî welatê. Hemî. Afrîn jî welatê me ye, belê. Belê, mexseda min em bajar du em her du şevêdî em şevêdî şevbêriyê û festivala me em bûne yek şevêdî û ev rûyê ve dê berdewam bîn. Belê. Hatine çûnê me dê gelek bît. Dê we mêvan kin, hindê me mêvan kin, em malekîn jêk cuda nabîn. û ez bêjim sinûr namînin. Sinûr bi xwe nînin nuha. Sinûr nînin çünke maşallah ev televîzyonin hemî yani rê vekirîne, sinûr nemayne bû. Yani û wastay wekû bên hunermend dengê xwe digehînît. Hîn rast e hewa guhdariya me gelek nekiriye. Em jêk dîrîn, em jêk dîr nînin. Ev ro em êk dibînin. Êk dibînin hemî êk dutniyasın bes pa çiye hatine çûn piçek ya bi zehmet bî. Me hede bi sanayî kevît. Ev ro ve ez dibêjim hemî kes dê qesta Amedê diket û hîn qesta Duhok dikin, dê Hewlêr kin, Akrê dikin, Silêmaniyê û em spasiyê bo hewa dikin çunke hewa em dawa kirbîn. Festivaleka şevê geleka can hate kirin bo me. Em di xizmetê dane û em xizmetê bo miletê xwe dikin ferqa me hemiya nînin. Spas. Lê em stranekî te jî guhdar bikîn em bername xwe bidomînin kerem bikîn. Em diçîne Kehlamîra ya li Akrê û Amêdiyê. Eçûme kelê kelan ebrazya Azad me kelê kelan ebrazya de dergasına gelil dar mazim top خودی میرو میرو. Esmerê brînê Tu bi Xwedê mîroy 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 Esmerê brînê û dexiyem û esmer yeman Xoşikêt meçan Ax ax talîb Xoşikêt meçan Ax ax talîb Dexiyem û esmer yeman Xoşikêt meçan Ax ax talîb Ez çûme kelê Kela berîne De dergasina kêlî asmîne Tu bi Xwedê miroy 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 Esmerê bîne Tu bi Xwedê miroy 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 Esmerê bîne Dexiyem û esmer yeman Xoşikêt meçan Ax ax talîb Saet xweş. Spas li huzura te xweş bin spas. Mîkrofona xwe bigire ez dixwazim pirsekî bikim. Min mamostek li vir yanê belê mamosteyê me em gelek tişt bi hêviya win em tiştan ku hûn me perwerde bikin. Civak civak hêviya mamosteyan e ku mamoste civakê ronî dikin. Yanî mamoste nebin civak ronî nab, tarî dimîne. Yanî ez dixwazim bernama me yên hunerê ye. Em li ser hunerê baxivîn. Yanî me bi destpêkê qala hunerê kir. Zimanê min tu fêm tê fêmkirin ne wê mamoste? Yanî me got her beşekî welat, her hêlekî welat em bûne çar beş. Çanda me jî bi ser û bin bûye. Em bi hev ra daxivîn û danûstandinê dikin, em ji hev bi fêhmkirinê bi zehmetî dikişîn. Yanî hewceye ji bo yekîtiya hunerê, çandê yanî meriv çawa bike vê çandê xurt bike. Lewra eyr gelên ku bi çanda wî xurt nebibe, pêş neketibe, di cîhanê de jî zêde nayê nasîn. Gel bi hunerê derdikevin pêş. Hewce ye em çi bê kirin mamoste em çi bikin? Bi Xwedê milet bi xakê dû bi zimanî. Ziman me her duê teyn, me xaka hey û me ziman jî hey. Zimanê me yek e, xaka me jî yek e. Elhamdulillah çi sinûr di xaka me de nîne. Em xakeka yekgirtî ne pêk veyne. Bes ev sinûrê di bo me durist kirîn. Xelkekî di me durist kirîn ew ê di ku diviyan me bindestê xwe bêxin. Me bindest dikin. Ew ji ew timîn teve li ser çê ku di em şîn van sinûra rakeyn û xwe li bin vê destiyê bînîne dilê. E pêwîst e li ser me em rewşenbîr bibîn, em têbigihîn, em qutabxana vekeyne ve. Çunkî qutabxana bi rastî binaxe ye, bineret e bo têgihiştina, bo duristkirina mirovê durist yê kêrhatî yê ku pişên van tişta bi dest xwe ve bînin. Yanî her em şîn bijîn. Çandineke bo aqlî, çandineke bo têgeştinê, çandineke bo rewşenbîriyê. Mica eger mamostayî şiya vê çandinê, vê şitlê ciwan bi rêk û pêk bi xwe dan ket, bi şêwekê dirust terbiyeteke baş ciwan pê xwe li bin destî vekêşteve û bînte vê Spas dikim em jî ji bo wê. Ez dixwazim stranekê ku ez pir jê hez dikim strana Şahîno ku tu dikarî bibêjî yanê ez pir jê hez dikim û stran jî di hêla Behdînan û Botan herê xweş tê gotin. Her êk. Ku derfetê te yê bi gotinê hebin, ez pir jê hez dikim, ez hêvîdar me ez bawer im ku wê Amedî jî jê hez bikin. Înşallah dê xizmeta Amedê kên û xizmeta Kurdistanê hemî kên. Şahîna Ax de hey mala min hey mala min hey mala min hey mala min Ax hey mala min hey mala min hey mala bavê min şayno Şahîna Ez ê avê dikê bêm û berê li ser berî Ez ê avê dikê bêm û berê li ser berî Ez ê naçime Mûsila rengîn beramberî niz pêxemberî Gelî berwarî dosya Heve serê sê şevan û sê rojan e Şahînê min ê dila zava ye Berinda biçîne serî hey mala min Ax hey mala min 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 hey mala bavê min Şahîno. Soso mere sabe mu bitutnaya Sivra bere garey be mu bibirincaya Êm kadibin şayînê min nexweşê derdê eşqê evîniyê ye Xelk û alema gundê me çenda xeşî me çenda nezan e dibê bavo tem qolince Ax hey mala min hey mala min hey mala min Ax hey mala min hey mala min hey mala bavê min şayîno. Ez ê cilkê şahînê xwe dilal bişûm kanî kavê sav lê bireşînim taximên gulavê Herî me ve besê bira darê dar be navê Cilkê pîsemêrê gurê bişûm ava zirkê Herî me ve betî mavê hetavê Bila xelk û alema gundê me lûmey min bike. Bejin pîsa melê xirab navê heymala me Heymala min heymala min heymala bavê min şayno. Şahîna Mika dibê bavê min û kulê benê Şahînê min dixazî dayê min nadenê Bêlû me yedê min bidenê Heke hûn ê min nedenê Dê rabin babên bine serê meydanê agirekî berdenê Heke nehate sotinê Bigrêt xerbendên akirêyan lêkden û bibinê Heke bivra nehate veke laştinê Gazkene der û cîrana bila sê tifa bikinê Hey mala min Ax hey mala min hey mala min Hey mala bavê min şayno. Teşmin çiye û teşmin çiye Delîlo weyla rezîlo weyla Teşmin çiye Gumarê yarê birêşiye Delîlo weyla rezîlo weyla û teşmin çiye û meskenê yarê gundiye Delîlo weyla rezîlo weyla û teşmin çiye. Dest min berde û dest min berde Delîlo weylo razîlo weylo Dest min berde Te ez kuştim kul û derda Delîlo weylo razîlo weylo Dest min berde û meskenê yarê jê herdam Delîlo weylo razîlo weylo Dest min berde. Gelek spas. Saet xweş. Saeta te xweş. Ev zimanê te xweş. Spas. Belê em ê niha bi navberekê bidinê dema navberê hatiye. Em ê.